Nyob zoo kuv tsoom phooj tsoom ywg sawv daws, zoo siab kawg nkaus hnub no los yog tias lub sij hawm no kuv rov qab npaj tau caij tau nyoog los tham ib txoj me kev tshwm sim los yog tias ib txoj me kev sab sij huam hais txog ib xyooj nkawd ob niam txiv mus zov mab raug tsov tom, txaus ntshai kawg nkaus li. Es zoo siab kawg nkaus ib tsoom phooj ywg sawv daws, kuv thov yaum coj caw tsoom phooj tsoom ywg nej txhua leej txhua tus nrog kuv mloog txoj ntawm no thaum pib no kom mus txog rau thaum xaus seb yuav piav tau txaus ntshai npaum li cas. Nyob rau thaum ntawd ces txawm yog xyoo 1954, 55 ntawd nyob rau lub zos nyob pem toj siab. Ces nyob rau lawv lub zos ntawm no yeej nyob muaj coob tsawv lawm thiab yeej kwv yees li 30 rau 48 neeg ntawd lawm. Lawv lub zos no yeej hais tias nyob rau toj siab ces 30 48 no yeej tsis yog tsawg kiag li lawm na, yeej yog coob kawg nkaus li lawm ntag. Ces cov kwv tij neej tsa Hmoob no lawv ua noj ua haus rau ib puag ncig uas ze lawv tej zej tej zos ntawd ces tsis no ces tej liaj tej teb los tas zuj zus na. Peb 48 no ces peb cov Hmoob ces ua liaj ua teb ces yeej ua tsis ntev kiag li na, ces tej zoov tej tsuag los yog tias tej hav zoov yeej tas li lawm ntag. Ces tsis no ces txawm muaj peb kwv tij na, peb kwv tij no no mas tus hlob hu Nyiaj Pov, tus nrab hu Nyiaj Xyooj, ho tus yau ces hu Ntxoov Vas no na. Ces Nyiaj Pov thiab Nyiaj Xyooj thiab Ntxoov Vas lawv peb kwv tij txawm tuaj mus nrhiav teb ntag. Ces lawv tuaj mus nrhiav teb lauj, ces lawv txawm tuaj mus deb na, yeej tuaj li yog ib tav su dua kev ntag. Ces tuaj txog rau lub zeeg tiaj loj loj lauj. Ces lub zeeg tiaj no mas yog tib co hav zoov laus zoo xwb ntag, nyob rau nram lawv qab teb, nram lub zeeg tiaj no nram qab mas yeej muaj ib tug dej loj ntws si thiab ntag. Mas tus dej ntawm no no mas nws yeej tsis yog hom dej loj loj lawm thiab na, tab sis mas ho yeej tsis yog hom me me thiab, yog hom dej uas ib yam luag tej laus hais yog hom nrab ntag, uas tab tom muaj muaj ntses ntag, thiab tab tom yog hom dej no ces yus uas ntaus ntses los yus yeej hla leb sab tid rau sab tid thiab ntag no na. Ces tsis no ces lawv tuaj mus saib pom lub zeeg tiaj no zoo ces lawv peb kwv tij txawm los rau tom vaj tom tsev tom no na. Ces lawv los coj poj niam me nyuam mus ntag, npaj qaib npaj npua mus ntag, ces yuav pais luaj teb ntag no na. Vim rau qhov tias peb Hmoob nyob rau txheej thaud mas peb ua liaj ua teb li ntawd ces yeej muab hais ncaj tias lawv nyiam nyiam pw liaj pw teb na. Lawv nyiam pw liaj pw teb ces ib yam li tej laus hais lawv mus thaum luaj ces yeej sau qoob sau loo tas ces mam li los noj peb caug xwb no na. Ces tsis no ces Nyiaj Xyooj lawv peb kwv tij ntawd txawm los coj cov poj niam me nyuam los npaj ub npaj no lauj, los ib yam hais los kho riam kho txuas ntag, ces yuav pais luaj teb yuav pais pw tom teb lawm ntag no na. Ces Nyiaj Xyooj lawv los li ntawd los npaj npaj tas ces lawv txawm coj poj niam me nyuam sawv daws pw teb, yeej mus lawv peb kwv tij xwb na, yeej mus deb uas zej deb zos kawg li lawm, mus ib tav su ces deb kawg lawm na. Ho tej kwv tij zej zog tom uas zej tom zos tom no ces lawv yeej tuaj liaj ua teb tsis txog rau puag tom Nyiaj Xyooj lawv cov na. Ces Nyiaj Xyooj lawv tuaj mus luaj lauj, tuaj mus luaj tau li kaum tawm hnub ntag ces ib leeg laib ib daig mas zoo tag zog li ntag na. Ib leeg laib ib daig teb loj loj zoo zoo kawg nkaus li ntag. Ho tsis tas li ntawd xwb, Nyiaj Xyooj lawv mus rau tod los zaum no mus deb zej deb zos lawm mas tej tsiaj mas coob coob tag kev li ntag na. Nyuag nas nyuag noog tej xwb mas twb tsis tau hais na. Nyuag kauv nyuag npua teb, nyuag mos lwj tej mas coob tshaj plaws li ntag. Pais tua mas yeej tsis laib pais deb li na, nyuag npua teb nyuag kauv tej xwb mas koj ncig tua raws qab teb luag teb xwb ntag no na. Ces Nyiaj Xyooj lawv mus nyob tod ces lawv mus nyob nyob thaum luaj teb ntawd na. Ces lawv mus nyob nyob tod ces lawv mus luaj tag cov teb no ces lawv mus cog cov nplej no rau hauv. Ces zaum no lawv twb muab cov nplej no pov rau hauv tag ces lawv twb uas dob dob tej nplej no, tej nplej no twb loj tuaj. Ces zaum no ces cov nplej twb siav lawm na. Cov nplej twb siav ces lawv hlais hlais nplej ces lub caij nplej siav no mas tab tom ho muaj cov niag txiv ncuav pias siav siav thiab no na. Ces zaum no ces lawv uas tuaj nyob tau uas ib nyuag ntu no lawm lauj. Ces tej uas tsiaj tej kauv npua teb tej ntawd los khiav deb tag lawm. Ces raws hlais nplej ces lawv kuj tsis mus yos lawm na. Ces nyob rau ib tag kis Nyiaj Xyooj txawm mus yos tua nas tua noog ncig qab teb luag teb. Ces Nyiaj Xyooj ncig ncig mus txog rau puag nram ntug kwj ha na. Ces Nyiaj Xyooj txawm mus pom ib tsob niag txiv ncuav pias na. Pom tsob niag txiv ncuav pias mas mab mas noj heev tiag tiag li ntag. Ub, mab mas nce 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 tsob ntoo mas rau tes rau taw mab mas txaij zees xwb ntag. Ces ub, ua rau Nyiaj Xyooj muaj siab lauj. Ces Nyiaj Xyooj txawm zoo siab hlo ntag. Ces rau siab ntso los txog rau pem tsev pem no ces Nyiaj Xyooj txawm los hais rau Nyiaj Xyooj poj niam tias, Ub, koj niam lauj, kuv mus tua nas nyob nram qab teb nrad mas kuv mus pom ib tsob txiv ncuav pias nyob rau nram ntug dej nrad mas mab mas noj heev tiag tiag li. Es ib tsam koj nyob tej kuv pais zov no na. Nyiaj Xyooj txawm hais li no ntag. Ces ub, zaum no ces Nyiaj Xyooj lawv hlais nplej mas ib yam lawv peb kwv tij xwb ces lawv sib pauv zog ntws xwb os. Hlais koj li ib hnub, hlais kuv li ib hnub, hlais tus tod li ib hnub, tus pem li ib hnub no na. Lawv txawm sib pauv zog peb khub niam txiv ces lawv txawm hlais li ntawd no na. Ces ub, hnub no ces ho yog los mus hlais ua Ntxoov Vas li lauj, hlais tus kwv li na. Ces Nyiaj Xyooj txawm hais li no rau Ntxoov Vas thiab Nyiaj Pov nkawd hais tias, Ub, tag kis no kuv sawv ntxov mus tua nas nram qab teb nrad mas kuv pom tsob txiv ncuav pias mas mab mas noj heev tiag tiag li na. Ces ua li no, ib tsam ces peb peb kwv tij na peb mus zov mab nram tsob txiv ncuav pias nrad ntag no, hais no na. Tab sis mas nyob rau tag kis ntawd uas Nyiaj Pov no mas nws mus yos tua nas nyob rau pem toj zog ntawm tsob txiv ncuav pias rau pem toj zog no na. Nws mus rau lub roob sab pem lawm. Ces ub, Nyiaj Pov twb mus pom ib tug neeg tsov loj tag zog na. Ib txwm thaum los pib tuaj luaj cov teb ntawd mas yeej tsis muaj na, tab sis tus tsov no mas tej zaum yog cov tsov uas ib yam luag hais nws loj leeb los txog xwb no na. Ces ub, Nyiaj Pov pom ib tug neeg tsov loj nyob rau pem ntu pem toj zog ces Nyiaj Pov txawm hais no rau Nyiaj Xyooj ntag, Ub, hais no rau neb ob tug kwv na, tag kis no kuv mus yos tua nas nyob rau lub roob pem toj zog pem mas kuv pom ib tug neeg tsov loj ncig txog pem na. Mas hais rau neb muaj dab tsi los xyuam xim na, thiab uas tsaus ntuj no ces kav liam peb txhob mus lawm, es nruab hnub kaj kaj ntug peb mam li mus yos, es yos tua tej noog tej xwb no na. Txawm hais rau uas Nyiaj Xyooj thiab Ntxoov Vas nkawd. Ces ub, Nyiaj Xyooj mas yeej khav tshaj plaws li ntag. Yeej tias, Ub, yog koj tseem pom ib tug neeg tsov loj ncig los txog pem ces ntawm koj mas tsis ntshai, kuj txhais tau hais tias peb nyob peb es muaj tsiaj los thawj peb lawm xwb, es tsov tsis yog nqaij los no na. Nyiaj Xyooj txawm hais khav theeb ntxhias li no ntag. Ces ub, nug kwv Ntxoov Vas no thiab uas Nyiaj Pov nkawd mas nkawd cem lawm ntag lauj. Ub, txhob dag dag li koj me txiv neej yawg, cas hais tsis mus xyaum hais dag luaj li, tsis zoo hais tej koj lauj. Ua li cas ces ua li ntawd xwb, yawg ua tij yawg hais li cas ces ua li ntawd xwb, Ntxoov Vas txawm hais li no na. Ces Nyiaj Xyooj luag luag tas ces Nyiaj Pov txawm xav tias tej zaum nyaj Ntxoov Vas wb thiaj hais li no nyaj yawg yuav mloog thiab no na. Ces ub, hnub ntawd lawv hlais nplej ib hnub lauj, ces tib 4 moos tawm ntawd lawm ces lawv so lawm no na. Lawv so lawm ces los txog rau tom vaj tom tsev tom no ces Nyiaj Xyooj txawm los kom Nyiaj Xyooj poj niam ua me ntsis hmo noj no na. Nyiaj Xyooj lub siab mas Nyiaj Xyooj yeej tias yaum nkawd mus tab sis mas zaum no ces nkawd hais li no lawm ces Nyiaj Xyooj ntshai tsam yaum nkawd ces nkawd ho yuav tsis kam mus ces nkawd ho tsis pub Nyiaj Xyooj mus thiab no mas. Ces ub, Nyiaj Xyooj kom poj niam los npaj tsuag tsuag hmo noj ntag ces Nyiaj Xyooj muaj peb tug me nyuam Nyiaj Xyooj na. Ces tus hlob ces twb muaj li 9 xyoo ntawd lawm no, nkawd muaj me nyuam sib na. Ces tus hlob twb muaj li 9 xyoo ntawd lawm. Ces zaum no ces nkawd mam li los mus yug rau tus nrab ces muaj 6 xyoo ntawd, ho tus yau ces 3 xyoo ntawd no na. Ces Nyiaj Xyooj thiab niam Nyiaj Xyooj nkawd los noj hmo tsuag tag nrho ces Nyiaj Xyooj txawm hais li no rau niam Nyiaj Xyooj ntag: Koj niam na, muab qhov rooj kaw zoo rau kom peb tug me nyuam nws pw nws tso, koj ua kuv khub es wb mus zov mab puag nram tsob txiv ncuav pias nrad na no na ntag. Ces ub, Nyiaj Xyooj poj niam ntshai lauj, rau qhov tias thaum uas tus hlob Nyiaj Pov no los mus qhia txog tus neeg tsov no no mas lawv sawv daws yeej hlais nplej ua ke ces yeej hnov na. Ces txawm tias, Ub, koj txiv, tag kis no hlob thiaj hais li ntawd tsis pais as, tsis tau luag as no ntag lauj. Ces Nyiaj Xyooj cem ntag lauj: Tsis pais saib tag kis koj yog tus nrhiav tshais noj los no ntag lauj. Twb tsis muaj zaub noj lawm na, koj paub tias rawm hlais nplej tau npaum no na, es yog tsis pais tag kis koj mus nrhiav tshais noj los ua cas? Koj puas paub hais tias tag kis koj tseem sawv ntxov tua nas tua noog ib tag kis ces yus hlais nplej tas ntau lawm na no ntag. Ub, niam Nyiaj Xyooj tsis pom qab ua cas lauj. Ces ub, niam Nyiaj Xyooj ua tsis dhau Nyiaj Xyooj ces niam Nyiaj Xyooj cia li laib nrog Nyiaj Xyooj tuaj mus zov mab na. Ces tuaj txog nram no ces ub, niam Nyiaj Xyooj nkawd tuaj zaum zaum nyuag pliag ntag ces txawm tsaus ntuj ntawm qhov muag ntag na. Tsaus ntuj ntawm qhov muag ces ub, nkawd nyob nyob ib me pliag ces kuj pom ib tug nyuag mab tuaj, ces nkawd kuj tua ib teg poob ib tug nyuag mab thiab. Ces nkawd rov qab zaum ces ntshe tsis no ces nkawd ua suab phom nrov lawm na. Nkawd ua suab phom nrov ces tsis no ces ntshe tsw tshuaj phom lawm thiab ces cov mab uas lawv qab tuaj ces tsis kam tuaj ze lawm na. Txawm tsis kam tuaj ze lawm thiab tsis tas li ntawd los ntshe tus tsov no nws hnov tias muaj neeg nyob ntawd ces nws nyas los lawm thiab na. Ces zaum no ces nkawd zaum zaum me pliag thaj tsam li uas 10 moos rau 11 moos ntawd lawm ntag. Ces ua cas Nyiaj Xyooj mloog mas zoo nkaus li mab yeej tuaj thiab ntag, yeej hnov rhij rhuaj rhij rhuaj rhij rhuaj puag nram tej, yeej hnov txais txais ntoo mas yeej hnov tej khaub poob poob ntag, tab sis mas cov mab tsis kam tuaj ze lawm no na. Ces tos zoj ib nyuag pliag ntev loo los tsis pom tuaj lauj. Ho nyob li tsov no mas tsov nyas mas tsov nyuag tes taw sib sib na, ces tsis nrov. Ces Nyiaj Xyooj txawm hais no rau Nyiaj Xyooj poj niam ntag, koj niam koj zaum ntawm no na, tso kuv mus nyas tua puag nrad, cov mab no tuaj deb deb puag nrad xwb tsis kam los no na. Ces niam Nyiaj Xyooj txawm tias, koj txiv, wb ob leeg mus mas. Nyiaj Xyooj txawm tias, nej poj niam mus nrov nrov na, nyob twj kuv mus nyas xwb, koj nyob twj no kuv mus ze nrad xwb no na. Ces Nyiaj Xyooj kwv loo phom ces Nyiaj Xyooj maj mam nkag mloog cov khaub poob thiab kab teeb caum mus ntag. Ces zaum no ces tus tsov ces twb nyas sab pem los lawm os. Tus tsov twb nyas sab pem los ces zaum no ces yeej tab tom yog lub caij, yog lub sij hawm Nyiaj Xyooj mus raws cov mab nrad ces tus tsov yuav los tom Nyiaj Xyooj poj niam ntag na. Ces zaum no ces Nyiaj Xyooj pheej caum pheej caum lawm ces mab pheej kiav ces yog pheej caum pheej puav pheej puav lawm na. Ces no ces yawg mus deb lawm lauj. Ces zaum no ces tus tsov nyas los ti nkaus ntawm yawg poj niam na. Tus tsov nyas ti nkaus ntawm Nyiaj Xyooj poj niam, thiab tsis tas li ntawd los zaum no tus tsov pom tias tshuav tib leeg thiab yog poj niam lawm xwb na. Tej tsiaj no mas luag pom kev hmo ntuj na, ces koj mus li cas los luag pom. Ho yus mas yus tsis pom hmo ntuj na, ces yuav yog yus kab teeb xwb no na. Ces zaum no ces Nyiaj Xyooj txawm pheej puav mab tag zog nrad ho tus tsov twb los ti nkaus lawm ces tus tsov thiaj li ntsiab ntho Nyiaj Xyooj poj niam lauj. Ces Nyiaj Xyooj hnov Nyiaj Xyooj poj niam qw tib zaj xwb ntag, koj txiv pab no xwb ntag na. Ces Nyiaj Xyooj tso plhuav nrad tseg lauj, Nyiaj Xyooj poob siab nthav ntag. Nyiaj Xyooj tias, koj niam hais cas no? no xwb ntag lauj. Ces twb tsis hnov teb lauj. Ces twb hnov tus tsov nrov vij voog pem lawm thiab rau qhov tias yeej tsis deb heev na, deb li ob ntsis ntoo peb ntsis ntoo xwb. Ces twb hnov tus tsov muab Nyiaj Xyooj poj niam no cab nrov vij voog rau sab tod lub vos hav tsawb sab tod lawm ces zaum no ces Nyiaj Xyooj mam li tsom loo teeb ces rau rau siab khiav khiav los txog ntua pem qhov chaw no lauj. Ua cas ntsia qhov twg du lug xwb. Ntsia kiag ntawm qhov Nyiaj Xyooj poj niam zaum ntawd pom kiag tib tug neeg tsov mas loj li loj lauj. Tib tug neeg tsov ntsiab ntsos loj li loj ces Nyiaj Xyooj ces quaj hmlav lawm ntag lauj. Hu niam hu txiv laws ntag. Ces xauj zoj ntawm qhov nkawd nyob ntawm sab tod ces nyob rau sab tod mas yog hav tsawb hav mas txhov na. Ces fab fab os ces tsov mus ces pom lw na. Ces pom txoj lw uas cov mas txhov mas faib hlo ua kiag txoj kab rau tod lauj. Ces Nyiaj Xyooj lawv loo qab ntag. Lawv loo qab mus zoj ob ruam tom ntej xav zoj tsis tau thiab. Zaum no ua cas los tej zaum poj niam yeej tsis muaj txoj sia nyob lawm. Ces Nyiaj Xyooj ces twb tsis nco nqa tus mab uas tua laib thawj xub ntawd na. Ces rag ntws los rau pem teb no lawm xwb ntag, rau siab ntso los pem teb no xwb ntag, yeej tsis hais dab tsi li ntag. Ces los txog ntua pem no ces twb yog 11 moos tawm ntawd lauj. Ces nyob rau Nyiaj Xyooj daim teb mas ho yog daim uas nyob rau sab nrad kiag no na, nyob rau sab nrad uas ze ntug dej kiag. Ho Ntxoov Vas thiab uas Nyiaj Pov nkawd ob daim no mas ho nyob rau pem toj zog no na, tab mas yeej sib puas ciam tab mas nkawd ob daim nyob rau sab pem no. Ces Nyiaj Xyooj los txog ntua pem teb no ces yeej tsis nkag hauv tsev li ntag, ncaj qha rau pem tus tij laug Nyiaj Pov lub tsev xwb ntag. Ces mus txog ces tias, Nyiaj Pov lawv tsaug zog na. Ces Nyiaj Xyooj mus txog ntua ces mus khob qhov rooj ntag ces quaj ntag lauj. Mus quaj mus khob qhov rooj ntag ces Nyiaj Pov thiaj li qhib qhov rooj kiag, Nyiaj Pov tias, ua cas ho quaj li no, ua cas muaj dab tsi no lauj. Ces thiaj tias, pas tas kuv los piav li ntawd rau neb es neb tsis mus, kuv coj niam ntxawm mus zov mab nram tsob txiv ncuav pias nrad, tsov tom niam ntxawm lawm lauj no lauj. Ces Nyiaj Pov cem ntag lauj. Ua cas nej cov hluas cas mus nrwb luaj li, tib tias kom xob pais no ne. Kuv twb qhia ntseev rau neb ob lub pob ntseg tias pem muaj ib tug tsov los txog rau pem lub roob pem, kuv mus pem kuv twb pom neeg tsov pem no, cas nej tseem mus thiab no lauj. Ces tsis pom qab ua cas lauj, ces nkawd ob leeg thiaj li mus kiag rau tom ntej zog tom tus kwv Ntxoov Vas ntag. Mus tsa kiag kwv Ntxoov Vas ntag. Ces ub kwv Ntxoov Vaj sawv los txog lawv sib tham rau taws lawv sib tham ces tias ub tsov tom koj niam tij lawm na, es seb koj kwv koj yuav pom li cas thiab koj yuav muaj lub tswv yim li cas no ntag lauj. Ces thiaj tias ub ua cas ho tom li no. Ces Nyiaj Xyooj mam qhia tias ub puas tas kuv coj koj niam tij wb mus zov mab nram tsob txiv ncau pias uas puas tas peb hlais nplej, kuv qhia rau Nyiaj Pov neb na. Ub, zaum no ces Nyiaj Pov thiab Ntxoov Vaj nkawd mam li muab Nyiaj Xyooj cem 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 lauj, los tsis pom qab ua cas ces nkawd hais li no, ua li no, kav tsij mus pw zov me nyuam. Txawm zaum no peb mus txog peb mus caum tau los tej zaum niam ntxawm yeej tsis muaj txoj sia lawm na. Tej niam ntxawm tsis muaj txoj sia lawm thiab tsis tas li ntawd los tsiaj tsiv tsiaj nyaum li no mas tsaus ntuj no peb tsis tau luag na. Ces kaj ntug tag kis rau muaj li cas peb mam sab laj dua no na lauj. Ces ub Nyiaj Xyooj quaj quaj lawv tsis pom qab ua cas lauj, vim txoj kev nrwb no. Ces cia li rov qab los los rau nram tsev teb nram no los puag cov me nyuam pw ib hmos. Tab sis mas lam pw xwb yeej tsaug tsis tau zog na, vim rau qhov tias ntshai los ntshai, hlub tus poj niam los hlub, ces twb tsaug tsis tau zog lauj, ces tos twb tsis tau lub ntuj kaj. Ces lub ntuj kaj kiag xwb Nyiaj Pov thiab Ntxoov Vaj nkawd thiaj tuaj rau ntawm Nyiaj Xyooj tsev lawv thiaj khoob khuab ntag, npaj phom qoom qoom thiab. Lawv pw teb li ntawd ces lawv yeej ib leeg muaj ib tug nyuag txiv aub mus ua luag thiab na. Ces lawv thiaj coj lawv peb tug nyuag aub ntawd nrog lawv mus rau nrad. Ces thaum nruab hnub lawv mus txog kiag rau ntawm qhov uas Nyiaj Xyooj nkawd zov mab ntawd mas, lawv mam li mus ncig ib thaj tsam ntawd mas ub tus tsov twb los nyas ntev loo lawm lauj. Tus tsov mas twb los nyas ntev loo, ncig tej ntawd mas nroj mas tib tuag ntua lub rau no lauj. Ces ntshe Nyiaj Xyooj uas mus nyas mab rau nram hav zog lawm ces tus tsov thiaj los tsawv niam Nyiaj Xyooj ntag. Ces ub lawv mas xauj kiag txoj kab uas cab ntawd rau tod mas ub ua cas twb tsis yog tias tus tsov yuav cab niam Nyiaj Xyooj thiab lauj, kwv kiag xwb ntag ntsia txoj kab no. Vim rau qhov tias tus tsov loj heev no na. Ces ub lawv thiaj li taug zoj mus ib nyuag pliag zoj aub tom vij vawj ua ntej thiab ntag. Lawv taug zoj ib nyuag pliag mus txog ntua rau tom uas ib qho nyuag ntis zog, ib nyuag ua pov roob ntis zog rau sab tod xwb ntag. Ces ub txog kiag rau cov hav nplooj ntse. Ces ub cov hav nplooj ntse no ces ho ntxhov thiab na, lawv tsis tau luag nkag thiab ntag. Ces ub zaum no ces lawv vij tag nrho thoob plaws tej ntawd los ub tsis pom tus tsov dhau qhov twg li thiab lauj no lauj. Ces ub zaum no ces Nyiaj Xyooj lawv yuav nkag rau hauv los koog nplooj ntse ntxhov ntxhov tsis tau luag thiab. Vij sab pem sab nrad sab puag tod ub puag tod no los tsis pom tus neeg tsov dhau thiab no na. Ces lawv paub zoo tias tej zaum tus tsov nkaum rau hauv koog hauv lawm. Tab sis mas lawv txhaub aub, aub tsis kam nkag thiab, aub mas quaj txuj txwv xwb. Pom twg nthoob yus txhaub rau ces aub khiav rov qab rau tom yus pob tw xwb no lauj. Ces ub zaum no ua cas los ua tsis tau lauj. Ces zaum no ces yog Nyiaj Xyooj poj niam lawm pob, ces Nyiaj Xyooj mob siab heev lauj. Ces ub zaum no mas Ntxoov Vaj thiab Nyiaj Pov nkawd mas nkawd yeej tias ub kawg tsis pom qab cas lawm ces seb yuav ua cas thiab xwb ntag, kawg rov qab xwb ntag no lauj, vim rau qhov tias ntshai tej tsiaj phem no na. Tab sis Nyiaj Xyooj mas nws yog nws poj niam lawm ces nws mob siab ces nws txawm nkag ntag lauj. Nws txawm nkag ntag, ces nws maj mam nkag lauj. Mas koog nyuag nplooj ntse no los yeej tsis loj thiab os, tsuas luaj li peb plaub lub qhov tsev xwb na. Ces Nyiaj Xyooj nkag kiag mus ntag ces Ntxoov Vaj nkawd los ub zaum no yog yus kwv yus tij lawm, yog nws nkag lawm ces yus kuj tsis kam rov qab lawm thiab. Ciaj los sawv daws ciaj, tuag los sawv daws tuag thiab xwb ntag no, kwv tij sib hlub lawm na. Ces Nyiaj Xyooj nkag ua ntej ces nkawd maj mam lawv qab thiab ntag. Ces nyias npaj nyias phom qoos ntag na. Ces ntshe tej niag hav nplooj ntse no ces ntshe tuab tuab ces ntshe Nyiaj Xyooj nkag ces nrov na. Nyiaj Xyooj nkag ces ntshe cov nplooj ntse no nrov xiv xuav xiv xuav na, ces ntshe zaum no ces tus tsov no coj uas Nyiaj Xyooj poj niam no mus noj rau tom plawv, tom lub plawv koog nplooj ntse no. Ces Nyiaj Xyooj nkag mus ces ntshe cov nplooj ntse nrov ces tus tsov hnov ces tus tsov tib tos lawm na. Tus tsov tos ces zaum no ces ub Ntxoov Vaj thiab uas Nyiaj Pov nkawd no mas nkawd ho lawv Nyiaj Xyooj qab li uas peb plaub nyuag dag ntawd thiab no na, rau qhov tias luag mus nyas tsiaj phem no mas luag yeej tsis mus sib ze na, luag yeej mus sib deb tsawv li no. Ces zaum no ces Nyiaj Xyooj nkag ua ntej ces ntshe tus tsov hnov ces tus tsov tos ces ua cas tos nco xwb, lawv nyuam qhuav nkag zoj nyuag pliag xwb tos nco tib nrov mlaug tuaj mus lauj. Tus tsov nrov mlaug tuaj rau Nyiaj Xyooj lauj. Ces ntshe ib yam luag hais thiab, dab niam dab txiv kuj pab thiab. Nrov mlaug tuaj rau Nyiaj Xyooj ces ub mos laib nkaus lauj, mos laib nkaus Nyiaj Xyooj ces zaum no ces Nyiaj Pov yog tus uas lawv kig Nyiaj Xyooj qab ntag, ces npaj phom ua qoos thiab los thiaj li tsa hlo rau ces twb muab Nyiaj Xyooj mos kiag rau hauv av lawm na. Ces Nyiaj Pov thiaj li tsa hlo Nyiaj Pov rab phom ua qoos rau tib teb tus tsov ntag na. Mas kuj raug ncaj thiab vim rau qhov tias lawv nyob rau txheej thaud mas lawv yeej tib co tua phom keej xwb lauj. Lawv yeej tua phom keej xwb thiab lawv cov phom Hmoob los yeej loj loj mas noj txhais yias mas ib txhais tes ib txhais tes li luag hais ntag. Ces rau ntua rau qe ntsej teb nrov nkig kuav xa ua pav tshuaj mas ncho auv niab ho tsw kub hnyiab ntxiag ces tus tsov ntxeev hlo ntawd thiab ntag. Ces ub Nyiaj Xyooj los kuj tsis tau raug sab npaum cas thiab, Nyiaj Xyooj thiaj li sawv tsees thiab ntag. Ces ub tsis no ces Ntxoov Vas mam li ntsa loo Ntxoov Vas rab rau, loo tib teb rau thiab ntag. Ces ub tus tsov mas tuag zooj nyoog ntawd lauj. Tus tsov mas tuag zooj nyoog mas ub lawv mam li mus saib mas tus tsov mas loj tiag tiag lauj. Tus tsov mas loj tiag tiag ces tsis no ces lawv mam li taug zoj qhov nyuag ntawd rau tom ntej qhov tus tsov dhia tod tuaj ces ub mas pom Nyiaj Xyooj poj niam nyob tod lauj. Mus txog tod ces tus tsov kwv Nyiaj Xyooj poj niam los tso rau tod ces tus tsov twb muab plab muab hnyuv noj tag ho tus tsov twb noj tag ib sab lawm na. Twb noj tag ib sab ho Nyiaj Xyooj poj niam tej ntsej muag tej plhu tej ntawd ces tus tsov twb muab kaws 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 ces tshuav pob txha lawm xwb na, twb tsis moo saib lawm no los mas. Ces Nyiaj Xyooj ces ub chim siab tiag tiag lauj, mus khawm nkaus Nyiaj Xyooj poj niam quaj lauj. Ces Nyiaj Xyooj hais li no ntag: Ua li no peb muab kuv poj niam es mus los pem teb, peb yuav mus tom tsev yuav muaj dab qhuas no lauj. Ces Nyiaj Pov hais no rau Nyiaj Xyooj na, Nyiaj Pov mas yog tus hlob. Ces Nyiaj Pov tias, Ub kwv na, ua tsis tau li koj na. Peb ua neeg nyob peb muaj dab muaj qhua mas tej neeg uas raug dab raug tsov tom mas peb yuav tsis coj mus tom vaj tom tsev, tuag qhov twg ces peb faus qhov ntawd xwb no lauj, rau mam mus tso plig kom raws li kev li cai Hmoob xwb no lauj. Ua rau Nyiaj Xyooj quaj quaj vim rau qhov tias yog Nyiaj Xyooj tus poj niam. Nyiaj Xyooj nkawd lam sib yuav los laus li ntawd los nkawd ib txwm sib hlub tsis tau sib cia sib ceg ib zaug li na. Ces Nyiaj Xyooj quaj quaj Nyiaj Xyooj tsis kam ces Nyiaj Xyooj thiaj hais li no rau Ntxoov Vas thiab Nyiaj Pov nkawd hais tias, Ub, neb tus ua kwv thiab ua tij, tiag tiag ces yeej yog li neb hais, txawm peb tsis coj mus rau tom zej tom zos los peb coj mus rau pem teb pem, peb mam coj mus faus pem, es nws thiaj yog rau hauv kuv daim teb es tsis no kuv thiaj li tuaj saib cuag ncua no na. Ces Nyiaj Pov thiab Ntxoov Vas nkawd xav xav ces nkawd thiaj li ua li Nyiaj Xyooj hais. Ces lawv thiaj li muab Nyiaj Xyooj poj niam ntawm no kwv coj los rau pem teb pem no, ces los txog ces lawv yeej tsis ua dab tsi li na. Nyob rau tom tej liaj tej teb xwb ces lawv yeej tsis ua dab tsi li ntag, lawv cia li los sib sib sab laj ib pliag ces tsis pom qab ua cas thiab, tsis no peb tib co hluas xwb, cov coj noj coj ua, cov niam cov txiv los nyob rau tom zej tom zos tag lawm ces peb muab tso rau ntawm no, tso uas peb uas tso ib leeg mus hais uas cov niam cov txiv tom zos tuaj no na. Ces thaum lawv kwv uas niam Nyiaj Xyooj los txog rau pem tsev teb pem no no mas txawm thaj tsam li 9 moos xwb na. Ces tsis no ces thiaj kom uas tus kwv Ntxoov Vas no khiav khiav los rau tom zej tom zos tom no ces thiaj los hais tau ob tug txiv hlob na. Hais tau ob tug txiv hlob uas yog cov coj noj coj ua nyob rau ntawm lawv lub zej lub zos los yog tias lawv pab kwv tij ntawd. Mus txog ces ob tug txiv hlob thiaj tias, Tsis pom qab ua cas thiab ces neeg uas tuag raug tsiaj tom li no xwb ces cia muab faus ntawm no tso, tso kav tsij uas muab nej cov qoob cov loo ntawm no sau kom tas tso, tso puv ib tsuag 13 hnub no ces peb mam li uas peb mam tuaj tos pais tso plig xwb na, kom raws li kab li kev cai Hmoob, kom raws li yam li uas poj coj noj yawm coj ua xwb tso puam chawj no. Ces lawv cia li muab faus rau ntawd lawm na. Ces lawv cia li muab faus rau ntawm teb ntawd xwb ces lawv cov me kwv tij ntawd faus tas ces lawv txawm rov qab nyias sau nyias qoob nyias loo. Nyias sau nyias qoob nyias loo tab nyob li ntawm Nyiaj Xyooj no mas Nyiaj Xyooj quaj quaj tas kev lauj. Nyiaj Xyooj quaj quaj tas kev vim rau qhov tias tshuav ib daim nyuag nplej thiab tshuav ob peb tug me nyuam thiab. Zim no ces tsis muaj leej twg lawm, yuav yog yus tib leeg los sau tej qoob tej loo no xwb mas Nyiaj Xyooj quaj quaj tas kev na. Ces nyob li ntawm Nyiaj Pov thiab Ntxoov Vas nkawd ces nkawd rau rau siab nkawd cov tag, ces nkawd ho los pab Nyiaj Xyooj, vim rau qhov tshuav Nyiaj Xyooj tib leeg lawm xwb ces lawv mam li los pab Nyiaj Xyooj ces lawv pab sau cov niag qoob cov niag loo ntawd tag ces puv tsuag 13 hnub lauj ces lawv mam li tos Nyiaj Xyooj poj niam no coj los ua dab qhua, los yog tias coj los tso plig coj los fiv kauj rau tom zej tom zos tom no. Ces txoj me kev tshwm sim ntawm no ces kuv tsuas muab tham los mus xaus li no xwb. Es ua nej sawv daws tsaug ntau ntau uas nej tseem nrog kuv mloog thaum pib los txog rau thaum xaus no thiab. Nyob zoo nej sawv daws.